Chakwera ndimafuna ndikuuze lero sukalowa fuma kumwamba. Whether you like it or not, Chilima was a role model. Chilima amakondedwa ndi anthu. Of course ine silimakonda Chilima, koma tikudziwa bwinobwino kuti Chilima amakondedwa kuno ku Malawi ndi anthu more than 1 million. So he was a role model. We should appreciate that. Munapha role model. It's very sad. Ukalakhawa nzeru pa zimene unachita. Ukanangopanga resign mwantendere koma dyera likupeza. Whoever is lying to you kuti wina chisankho akufuna kukuteketsa Chakwera, akufuna kuchosera ulemu. Sizingatheke kumalawi kuno iweyo kupasa tiki miya mbuya wako washire unapha bereka nyama. In addition to that, unathamantha ndikupasa Chilima. Do you think kuna kuti iweyo ungapesa Chilima magazi asa Chilima ndikungopita pachabe? Do you think that? Do you think kuna kuti iweyo pa 16 September ungabere chisankho amalawi ndikuvomereza kuti iwe ndi president amene utilamulire mpaka 2030? Do you think that? Mr. Chakwera, amalawi akatopa, amalawi akakwiya simungamvesi. Polisi kuja ku army ma civil servant awa mukuwatenga kumana mizawo musese mundawo limodzi. They know what they are doing. Patsiku achisankho iweyo zadabwa kudabwa kuti kodi anthuwa ndotei. They are not with you. They don't like you. You are a cruel man. Everyone in Malawi knows that. Chakwera ndiwe fiti. Unazichosera ulemu. Iweyo ukazadwa kwa mpando. You will not be called former president. My former president awira namwalira. We have former president Bingu, former president Kamuzubanda. We have former president Bakiri Muluzi, Peter Mutharika, and former president Joyce Banda. But you also the former president. Never. Amalawi ndokwiya. Amalawi ndonyasidwa. Kupasa Chilima was something very difficult to believe.